Велӧдысьяс. Менӧ шуӧны Зварич Лидия Яковлевна, ме уджала искусство гимназияын коми кыв да литература велӧдысьӧн. Талун ми тіянкӧд кутам сёрнитны школаын проект удж нуӧдӧм йылысь. Медводз ми тіянкӧд неуна тӧд вылӧ уськӧдам теориясӧ, мый сэтшӧм проект уджыс, кыдзи колӧ уджавны проект удж вылас. Уналы, конечно, тайӧ тӧдса. Гашкӧ, медым сёрнисӧ нуӧдны пыдісяньджык, позьӧ заводитны теориясянь. Ми филологъяс, миянлы теориятӧг некытчӧ. Мый сэтшӧм проектыс? Но позьӧ вуджӧдны коми кыв вылӧ удж бала, да? Латинскӧй кывйысь локтӧма брошенный вперёд. Кыдз миянлы гӧгӧрвоны тайӧ брошенный вперёд кывтэчассӧ? Вот шуам, босьтам, шыбитам водзӧ из, да? И миянлы сійӧ изсӧ колӧ корсьны. И ми мунам кутшӧмкӧ туйясӧд, медым аддзыны сійӧ изсӧ. Миян туй костын вермасны паныдасьны шоръяс, ещӧ кутшӧмкӧ миянлы мешайтчанторъяс. Ми сійӧ ставсӧ вермам и воӧдчам. Проектыс сійӧ кутшӧмкӧ образ, кодӧс тэ представляйтан водзвыв нин, да? Водзвыв тӧдантӧ гижӧма, мый кӧсъян, кыдзи кутан воӧдчыны аслад могӧдз. Тайӧ ставсӧ позьӧ вӧчны проект удж дырйи. Вот менам тані серпасалӧма керка. Вот ме, шуам, кӧсъя керка стрӧитны ичӧтикӧс, ыджыдӧс, ёнӧс. Вот. И ме водзвыв нин тӧда, тайӧ керкаяслӧн менам образыс сулаліс син водзын, и ме тӧда, кыдзи ме кута воӧдчыны сійӧ керка вӧчӧмӧдзыс. Керъяс бӧръя тшупнысӧ, планировкаяс думыштала и кута уджавны. Но тані сетӧма материалсӧ роч кывйӧн, ме сійӧс лыддьыны ог кут, тайӧ тіянлы ставыс тӧдса, неуна комментируйтышта коми кывйӧн, кутшӧм овлӧны проект сикасъяс. Вот тані видъяс овлӧны: информационнӧй, исследовательскӧй, творческӧй, социальнӧй, прикладнӧй, игровӧй, инновационнӧй, сюрӧс сертиыс монопредметнӧй, метапредметнӧй, относящийся к области знаний, да, некымын пӧлӧс, да, тӧдӧмлун ми вермам петкӧдлыны сійӧ проект уджас. Вот. Лыдыс кымын участникъяслӧн: индивидуальнӧй, парнӧй, малогрупповӧй, этша, ичӧтик группаын, ыджыд группаын, дзонь коллективӧн, да, и сідз водзӧ. Кузьтанас вермас лоны урок кежлӧ сетан проект, либӧ весиг вермас лоны, мый тӧлысь кежлӧ, вежон кежлӧ, во кежлӧ челядьыдлы сетан проект и уджалан накӧд. Дидактическӧй могъяс серти колӧ обязательно челядьыслы висьтавны, мый ми кутам вӧчны, медым проектыс миян, проектӧдзыс воӧдчыны. Мед асьнымлысь могнымӧс пӧртны олӧмӧ. Тайӧ ставсӧ весиг тӧ вот этапъяссӧ, ставсӧ колӧ петкӧдлыны челядьыдлы водзвыв, медым налӧн вӧлі представление. Тоже сувтіс син водзаныс образ, мый найӧ кутасны вӧчны, кыдзи кутасны тайӧ проектсӧ вӧчны, мый сетіс, кутшӧм тема вылӧ сетіс велӧдысьыс. Но кутшӧм технологияяс, могыс технологияяслӧн. Вот миян методистъяс, учёнӧйяс висьталӧны миянлы вот татшӧм торъяс. Создание условий для становления личности, её самоопределения в культурном пространстве. Медводдзыс, конечно, тайӧ личностьӧс ми тіянкӧд быдтам. Личностьӧн кутас мортыс кывны асьсӧ сэки, кор сылӧн мыйкӧ артмӧ, мыйкӧ сійӧ кужӧ, да? Сылӧн эм кутшӧмкӧ результат. Вот ми татшӧм личностьсӧ кутам быдтыны, тайӧ удж му сикаснас. Сэсся конкретнӧйджыка цель. Тайӧ могъясыс миян ставнымлӧн пуктӧма программаын, гижӧма, мый ми кӧсъям сӧвмӧдны асланым предметӧн челядьыслысь. Либӧ сёрни, либӧ кутшӧмкӧ кужанлунъяс, киӧн вӧчӧмтор, конспектируйтны, мича лыддьысьны, мича сёрнитны, мича выступайтны, сідз водзӧ. Арлыдыс вермас лоны, вот, гижӧма тоже и начальнӧй школа тайӧн занимайтчӧ, и шӧр звено, и гырысь классаяс. Урок дырйи, урок бӧрын и вообще кутшӧмкӧ даже абу школакӧд йитчӧм уджъясын. Кутшӧм этапъяс проект уджас? Ми сёрнитчам челядькӧд, обсуждайтам первой асьсӧ идеясӧ, Вот, кажитчас оз челядьлы та идеяыс, мый кутам ми вӧчны. Сэсся проблема, сійӧ мытшӧд. Мый миянлы колӧ разьны. Мытшӧдыс сійӧ, мый ми кӧсъям. Кыдз ми сійӧ мытшӧдсӧ кутам разьны. Могъяс пуктам ас водзӧ. Могъяс пӧртан задачаяссӧ, шагъяссӧ, воськовъяссӧ пуктам. Кыдз ми воӧдчыны кутам тайӧ проектӧдзыс. Обязательно уже тӧдны колӧ результатсӧ. Результатыс вермас лоны не синмӧн аддзӧм. Мортыс вежсьӧ сійӧ проектсӧ вӧчӧм, вӧчиг дырйиыс, вӧчӧм помас ми аддзам. И результатнас вермас лоны и сійӧ продуктыс, мый ми тіянкӧд лӧсьӧдчим вӧчны. Обязательно колӧ план, карта лӧсьӧдны. То есть ресурсъяснымӧс видзӧдны. Мый миян колӧ тайӧ проектсӧ вӧчигӧн. Кутам кӧ ми рисуйтчыны, миянлы ковмасны карандашъяс, бумагаяс, акварельяс, гашкӧ. Кутам кӧ ми уджавны электроннӧй образовательнӧй ресурсъясӧн, миянлы ковмас компьютер, кутшӧмкӧ программаяс тӧдны, велӧдысьыслы тайӧ ставсӧ колӧ тӧдны, медым петкӧдлыны челядьыслы тайӧ ставсӧ, мыйӧ сійӧ кӧсйӧ найӧс велӧдны. Ну вот, видзӧдлӧй, быд этапын должен лоны кутшӧмкӧ пом результат, да? Вот. Медводдза этапас сійӧ. Миян ставсӧ, значит, челядькӧд обсудитім, мый кӧсъям вӧчны, тӧдам, кыдзи тайӧс вӧчны, бара жӧ. Примернӧй результатсӧ тӧдан и плансӧ лӧсьӧдан. Мӧд этап дырйиыс ми видзӧдлам видъяссӧ, да? Мыйӧн ми кутам нуӧдны тайӧ проект уджсӧ. Вот. Позьӧ тайӧ этап дырйиыс челядьлы консультируйтчыны велӧдыськӧд. Тайӧ вермас лоны проектыс ӧд и гортса уджӧн, вермас лоны класса удж, вермасны шыӧдчыны отсӧгӧн. Позьӧ шыӧдчыны мукӧд специалистъяс дорӧ. Проектыс кӧ абу класса, а паськыдджык, джуджыдджык, ыджыдджык могъяса, да? И уже примерно нин медым дасьтысьны, дорйыны тайӧ проектсӧ. Тайӧ этап дырйиыс тайӧс тоже колӧ нин тӧдны. И кыдзи ми кутам итогъяссӧ, да, кывкӧртӧдъяссӧ вӧчны. Челядь дасьтысьны кутасны выступайтны ёртъяс водзас, кыдзи найӧ проектсӧ вӧчисны. Но обязательно колӧ кутны тӧд вылын мый. Кор ми тӧдмӧдам кутшӧмкӧ юӧръясӧн, кужанлунъяс челядьлы сӧвмӧдам, на кындзи колӧ пыр тӧд вылын кутны сійӧ, мый колӧ котыртны уджсӧ сідзи, медым вӧлі быдӧнлы окота вӧчны ассьыс уджсӧ помӧдз, радейтӧмӧн, ӧтсӧгласӧн уджавны, ёрта-ёртлы отсасьӧмӧн. Тайӧ чукӧра групповӧй проектъяскӧ. Тайӧ кӧ ми огӧ татшӧм челядьыслы лов шысӧ, налысь кыпӧдӧй, вермас лоны, мый ми проектӧдзыс, мый ми тіянкӧд думыштчим, огӧ вермӧй воӧдчыны. Либӧ воӧдчам кӧ, тайӧ оз ло сэтшӧм радейтана уджӧн, а мыйкӧ тшӧктісны мырдӧн вӧчны, и вот ме вӧчи помӧдз. Бурджык вӧчны, кыпӧдны настроение челядьлы. Сійӧ быд велӧдысь ачыс кужӧ кутшӧмкӧ кывъяс шуны налы. Но и мый, вот тані сетӧма уже нин определениесӧ, мый ми сӧвмӧдам челядьлысь тайӧ проектнӧй уджас. Тайӧс верман лыддьыны асьныд. Видзӧдлӧй, кымын пӧлӧс качество ми тіянкӧд воспитывайтам челядьлысь, сӧвмӧдам тайӧ проект уджас. Вот. Ме тіянӧс ӧні кӧсъя вуджӧдны аслам сайт вылӧ, корны гӧститны, тӧдмӧдны аслам сайтӧн и кутшӧм сійӧ сайт вылас эмӧсь проектнӧй уджъяс, петкӧдлыны сійӧ проект уджсӧ. Менам сэні эм ӧти мортӧн вӧчан уджбалаяс, чукӧрӧн вӧчан уджбалаяс. Сайтсӧ заводиті вӧчны неважӧн на. Уна материал на колӧ пуктыны, пуктытӧм, гортын куйлӧ папкаясын. Тайӧ сайтас быдӧн вермас пыравны, гижны комментарийяс и юксьыны аслас опытӧн. Сы могысь вӧлі вӧчӧма тайӧ сайтсӧ. Так. Вот видзӧдлам татчӧ. Тайӧ менам сайт. Сайтсӧ вӧчӧма коми-роч кывйӧн, вот аддзан тані рочӧн, а позьӧ вуджны коми кыв вылӧ, и петасны коми кывъяс. Медшӧрыс, мый татӧні, вот, медводдза страницаас, уджног чӧжӧс, и тайӧ быд, кыдз шуасны, юкӧн торъялӧ ещӧ ичӧтик юкӧнъяс вылӧ, медым конкретнӧйджык вӧлі. Тӧдан, мый тэныд колӧ корсьны. Сэсся выльторъяс, тані выльторъясӧн тӧдмӧдам, тані велӧдчысьяслы, тані велӧдысьяслы, мый вермас, мыйӧн верман отсавны, тані быдсяма печатнӧй либӧ интернет-публикацияяс, гӧсьтъяслы, гӧсьтъяслы зэв ёна кора, коді пыравлас менам сайт вылӧ, кольны ассьыныс кутшӧмкӧ комментарий, юксьыны, мый кажитчис, мый эз кажитчыны, эз кажитчы, гашкӧ. Сэсся эм тані сотрудничество сэтшӧм, быдсяма проектъяссӧ тоже планируйта на водзӧ вӧчны. И ме нимті сьӧлӧм личӧн, вот татшӧм юкӧнъяс: аудиоархив, видеоархив, фотоархив. Ну, кытчӧ ми тіянкӧд пыравлам? Вот тані гижӧма ещӧ. Видзӧдлыны кӧ. Кодӧс и кутшӧм могӧн сайтсӧ вӧчӧма. И тайӧ сайт вывсяньыс мый бур, позьӧ петны Контактӧ. А тані личкыштны, тэ воан Контактӧ. Зэв удобнӧ. Так. Вот давайте ми тіянкӧд пыравлам велӧдысьяслы дорӧ. И сэтчӧ восьтам татшӧм юкӧн. Вот. И пока ми тіянкӧд видзӧдлам татшӧм проектнӧй удж. Тайӧ. Так, тайӧ проектыс. Но кор кежлӧ тайӧ проектсӧ вӧчим. Тайӧ йитчӧма Иван Алексеевич Куратов нимкӧд. Так, вот ми лӧсьӧдчим олимпиада удж кежлӧ. Вот. Но дерт, олимпиада уджыс сійӧ вӧлі миян мӧд, кыдз шуасны, этап нин. Медводдза могыс вӧлі миянлы вӧчны, просто классын вӧлі сетӧма вӧчны проект. Медым сійӧ проектыс вӧлі йитчӧма Куратовкӧд, и восьтӧма Куратов, кыдз шуасны, личностьлысь кутшӧмкӧ грань, да? Челядь вӧчалісны проектъяс быдӧн асьныс. Вот, кодкӧ Куратовкӧд йитчӧм инъяс, тайӧ проектыс эм жӧ тані сайт вылас. Вот. Кодкӧ рисуйтіс Куратовлӧн гижӧдъяс серти, тайӧ тоже эм ставыс тайӧ сайт вылас, позьӧ видзӧдлыны. А ме кӧсъя тіянлы, коді пыдісяньджык да паськыдджыка восьтіс Куратовлысь, содтіс действительно выль тӧдӧмлун челядьлысь тӧдмӧдны сэтшӧм проектӧн. Вот водзкыв вӧлі тайӧ проект дорас. Обязательно, кор проектнӧй удж вӧчан, ме челядьлы тшӧкта вӧчны, гижны, кыдзи найӧ нуӧдісны тайӧ проектсӧ. Лист вылӧ. Медым листыс вӧлі налӧн, кор найӧ кӧсйӧны, кутасны выступайтны, дорйысьны нин. Не сӧмын личӧдлыны асьсӧ презентациясӧ, а быть колӧ, медым тайӧ листыс вӧлі. Сійӧ организуйтӧ челядьӧс, налӧн сёрниыс мичаджык лоас, не лыддьыны сэтысь, а медым найӧ готовитчасны действительно выступайтны. Первой гижӧмӧн, а сэсся нин петасны да кутасны ёртъяс водзас выступайтны. Кӧсъям кӧ ми виччысьны бур прамӧй результат. Вот и могыс вӧлі кутшӧм. Иван Куратовлӧн матысмысь юбилейкӧд йитӧдын ми кӧсъям бергӧдчывны сійӧ кадас, кор вӧлі шуӧма Сыктывкарын сувтӧдны коми литературалы подув пуктысьлы памятник. Ми унатор тӧдам Куратов йылысь. А вот медым сылысь видзны памятьсӧ, корсянь заводитӧмаӧсь. И кодлӧн зільӧмӧн юркар шӧрӧ сувтіс татшӧм памятникыс? Кытысь да мый та йылысь позьӧ лыддьыны? Вот Чудова Машаӧс зэв ёна заинтересуйтас тайӧ именно юалӧмыс. Сійӧ сувтӧдас ас водзас мог. Туявны литература, кӧні эськӧ вӧлі гижӧма Сыктывкарын Куратовлы памятник сувтӧдӧм йылысь, сійӧс вӧчысьяс йылысь. Оз быд талунъя велӧдчысь тӧд тайӧ памятник йывсьыс, не пӧшти сылӧн вӧчысьяс йылысь. Ті тӧдан, мый рочьяслысь кӧ юавны, боковӧй йӧзлысь Сыктывкарын, оз на быдӧн и шуны, кодлы тайӧ сиӧма памятникыс, да? А медым миянлы тайӧс бура тӧдны, миянлы аслыным тоже колӧ уна на велӧдны. Так, сэсся уна выльтор, интереснӧй тор ми восьтім аслыным, кор кутім уджавны тайӧ тема вылас. Кыдзи муніс уджыс, вот сійӧ воськовъясыд. Тема мӧвпыштӧм, могъяс сувтӧдӧм, план вӧчӧм, ылӧса кывкӧртӧдъяс вӧчӧм. Мӧд воськов — колана юӧръяс корсьӧм, небӧгъясысь, ӧтуввезйысь, гижӧд бурмӧдӧм. И коймӧд воськов — презентация вӧчӧм, гиперссылкаяс вӧчӧм, выльпӧв текст бурмӧдӧм, уджлы кывкӧртӧдъяс вӧчӧм. И вот окота тӧдмӧдны кык енбиа морткӧд, кодъяс зільӧмӧн карса олысьяслӧн, гӧсьтъяслӧн эм позянлун тшӧкыда паныдасьны Куратовкӧд, нӧшта уськӧдны тӧд вылӧ, кутшӧм пай сійӧ пуктіс коми литератураӧ, коми кыв туялӧмӧ, коми оласног вежӧртӧмӧ. И вот тані гижсьӧ сійӧ кык морт йывсьыс, енбиа морт йывсьыс. Вот тайӧ Вениамин Зусманов-Четельгаус. Вот, локтӧм морт, сылӧн биография зэв интереснӧй. Вот, сэсся кутшӧм сылӧн уджъяс вӧлӧмаӧсь, кутшӧм сылӧн видзӧдласыс вӧлӧма, тайӧ мортыс кутшӧм видзӧдласъяса вӧлӧма. И вот мӧдыс Владислав Никанорович Мамченко. Вот тайӧ став материалыс эм сайт вылас, кодлыкӧ кӧ интереснӧ, позьӧ видзӧдлыны тоже. Миян ставнымлӧн эм представление вот тайӧ ыджыд йӧз йывсьыс. Но ми огӧ тӧдӧ унатор на йылысь. Вот зон нывкаыс пырӧдчис, медым тӧдмавны Куратовкӧд йитӧдын, видзӧдлы, содтӧд зэв уна материал. И вот тані ачыс текстыс. Кывкӧртӧдъяс. Так. Тайӧ лист вылас кывкӧртӧдъяс абу вӧлӧмаӧсь, значит, колӧ мӧд файлсӧ ещӧ содтыны, загрузитны. Вот, а ӧні видзӧдлам сійӧ проектыс, мый жӧ артмис. Вот ми планируйтім, ми сы йылысь гижим. Вот. Вот первойсяньыс кӧ видзӧдны, вот, пожалуйста. Ми вӧчалім гиперссылкаяс миянлы ковмис вӧчны. Медым кыдзкӧ кокньӧдыштны ӧти боксянь кӧ асьсӧ презентациясӧ. А мӧд-кӧ, материалыс зэв уна, и збыльысь бурджык вӧчны гиперссылкаяс. Вот, пожалуйста, мый вылӧ юклім ассьыныс воськовъяснымӧс. Ми корсим материал памятник йылысь, Эдельгаус йылысь, сылысь портретсӧ, фильм, зэв интереснӧй та фильмыс. Уна миян тӧдчана йӧз сёрнитӧны фильмас, учёнӧйяс тані сёрнитӧны, искусствоведъяс, Мамченко йылысь. Вот тайӧ ставсӧ вӧлі содтӧд материал аддзӧма нывканас, нывкаяслӧн. Вот Эдельгаус, пожалуйста. И гений, и бунтарь. Творения остались, философский взгляд, пожалуйста, вот тані. Сразу ми пырим тіянкӧд, и зэв удобно. Вот так. Петіс мыйлакӧ менам, тшӧтш тупкысис. Так. Выльысь ковмас мыйкӧ керны, пырны. Ог ло тадзи. Кор ӧдйӧ кӧсъян, наоборот. Так. Ну вот. И портрет историйын. Пожалуйста, тайӧ сэсся. Бара. Колӧ, конечно, вӧлі тані меным. Вот сэсся тані Мамченко йылысь тоже материал сразу веськалан сайтӧ. Так. Так. Ну и портрет. Вот, видзӧдлӧй, кыдзи водзӧ муніс тайӧ. Ми эгӧ сувтӧй сы вылӧ сӧмын, мый ми чукӧртам материал, пуктам сійӧс, тайӧ ставсӧ позьӧ аддзыны интернетысь. Кык нывка, кык подруга, Маша Чудова, Шлопова Элина, ветлісны памятник дорас кар шӧрын и юасисны, коді мый тӧдӧ Куратов йылысь. Лӧсьӧдісны специальнӧй опросник. И артмӧ, вот видзӧдлӧй. Куратов йылысь миян всё-таки карын тӧдӧны, 33 процент. И вот найӧ, кодъяс оз тӧдны, 7 процент. Ну, сизим морт, абу процент, а сизим морт сӧмын. Код жӧ тайӧ памятниксӧ вӧчис? Видзӧдлӧй. Сідзкӧ, миян артмӧ мый? Ми зэв бур удж нуӧдім нывкаяскӧд. Кымын морт оз тӧдны тайӧ, зэв лӧсьыда позьӧ шуны, мый тайӧ выдающийся йӧз. кодъяс пуктісны памятниксӧ. И ичӧтика тӧдӧны Эдельгауз йылысь. И вот тані тайӧ торйӧн колӧ пуктыны налысь сёрнисӧ, аудиофайлъяссӧ. Сійӧ торйӧн колӧ восьтыны, ме сійӧс татчӧ ӧні эг пукты, сы вӧсна мый сёрниыс уна. И тайӧ, видзӧдлы, тайӧ файлъясас гижӧма, кыдзи нывкаяс юасьӧны, кыдзи найӧ матыстчӧны йӧз дорас, мый найӧ шуӧны, кыдзи найӧ вочавидзӧны. Зэв разнӧй арлыда и том йӧз дорӧ, и олӧма, и велӧдчӧм йӧз дорӧ шыасьӧны. Найӧ зэв интереснӧй сёрнияс татӧні кылӧны. Вот. Видзӧдлӧй. Бара жӧ юалӧмъясӧн. Юалӧма, сійӧ гижысь да поэт, сійӧ коми литературалы подув пуктысь, сійӧ общественнӧй деятель, и видзӧдлӧй, кымынӧн вочавидзисны тайӧ юалӧмъяс вылас. Гижысь да поэтӧс тӧдӧны та мында, общественнӧй деятель тӧдӧ ӧти морт, сійӧ даже шуӧмаӧсь, мый актёр пӧ быттьӧкӧ. Ой, петі. Сейчас неуна. Тані оз позь висьтны. Ага. Вот тайӧ юалӧмъясыс. Но всё-таки унджыкыс тӧдӧны, мый сійӧ гижысь да поэт. Вот татшӧм ичӧтик проектнӧй удж. Коді босьтіс миянлысь кузь кад. Тайӧ ог шуӧй, мый ӧти урокся кад. Тайӧ, позьӧ шуны, тӧлысся удж. Сы вӧсна мый колӧ вӧлі первой плансӧ лӧсьӧдны да думыштны на, кыдзи, кутшӧм йӧзӧс босьтны, медым видлавны Куратовӧс. Коліс ветлӧдлыны юасьнысӧ, некымын выходнӧй челядь петісны карӧ, юасисны йӧзӧс, гижалісны, тайӧ ставсӧ колӧ вӧлі налы весиг расшифруйтны сёрнияссӧ, медым сэсся уже вӧчны татшӧм диаграммаяс да петкӧдлыны ассьыныслысь кывкӧртӧдъяссӧ. Тайӧ настоящӧй проектнӧй удж. Так, мӧд проектӧ пыравламӧй. Так. Ме ӧні тіянӧс кора ичӧтик проектъяс видзӧдлыны сайт вылысь. Сы вӧсна мый мукӧд проектъяссӧ, мый челядь вӧчӧны, оз пыр. Так. Ой, так, сейчас. Здук мӧд. Так, вот, например, овлӧ, мый ми вӧчам проектъяс кутшӧмкӧ сэтшӧм событийнӧй. Вот миян быд тулыс ми пасъям коми гижӧд лун, да? Официально ӧні сійӧс примитӧмаӧсь ода кора 17-ӧд лунӧ, и вот челядь сійӧ лун кежлас ме мукӧдысь тшӧкта: давайте вӧчам проект. Кыдзи эськӧ тэ рекламируйтан боковӧй мортлы ассьыд чужан кывтӧ. Ну и вот, кутшӧм проект артмас, тайӧ Лиана Шараповалӧн артмӧма. Тоже сійӧ пользуйтчӧ электроннӧй образовательнӧй ресурсъясӧн, медым вӧчны ассьыс. Ӧнія челядьыд миян зэв бура тайӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧны. Могыс вӧлі сэтшӧм: обязательно вӧчны и пользуйтчыны интернет-ресурсъясӧн. Вот. Ну и татшӧм текст. Наверняка ты слышал, что сейчас актуально и нужно изучение иностранных языков. Кывлін татшӧмсӧ? Что же нам даёт изучение иностранных языков? И вот тані лыддьӧдлӧма, да? И комиӧн ачыс кывкӧртӧдалӧ. Зэв уна бурторсӧ сетӧ. Вот. И шыасьӧ быттьӧкӧ век видзӧдысь дорас, да? А разве вам не хочется быть оригинальнее, особеннее остальных? И, пожалуйста, бара водзӧ сёрни мунӧ. Сэсся. Кыдзи сійӧ представляйтӧ коми кывсӧ? Представляю твоему вниманию красивый, Мича, богатый озыр, многодиалектный, уна сёрнисикасӧ, и удивительный, чуймӧдана язык коми. Так. Этим языком владеет не такое уж и большое количество людей. Он поможет изучить тебе не только язык, но и культуру загадочного и интересного коми народа. Заинтересовало? Тогда не будь как все, будь особенным и изучи этот замечательный язык. Скорее хватай телефон, звони этому доброму, жизнерадостному. Ну, тайӧ уже меным реклама мунӧма. Вот. Тані телефон тшӧктӧма ассьым содтыны, и удачи, дона ёрт. Мен кажитчӧ, мый тайӧ зэв оригинальнӧй, аслыспӧлӧс реклама. Ме тайӧ рекламасӧ сӧмын темасӧ сеті, нывкаыс вӧчис ставсӧ ачыс. Молодеч, ме шуа. Так, ну, позьӧ и зонъяслысь видзӧдлыны. Так, ну-ка, артмас оз. Ага, вот тані Арсений Булышевлӧн. Татшӧм реклама. Ну, босьтӧмаӧсь тані мыйлакӧ вот коми-пермяцкӧй байта кыв. Так, налӧн реклама муніс мыйлакӧ зэв ӧдйӧ. Вӧчӧмаӧсь зэв дженьыдика. Так. Ну. Ме, конечно, тайӧ уджсӧ эг примит, шуи, тайӧ видзӧдлӧй. Если хочешь узнать, лыддьынысӧ он удит, да, казялыны? Вот татшӧм минусъяссӧ. Тайӧ тоже проектнӧй удж, но тайӧ позьӧ шуны, абу сэтшӧм бур проектнӧй удж. Идеяыс интереснӧй. Но вӧчӧмаӧсь сійӧс быттьӧкӧ зэв тэрмасьӧмӧн. И зэв ӧдйӧ. Мортыс оз удит видзӧдлынысӧ, лыддьынысӧ, мӧвпыштлынысӧ, колӧ некымынысь. Но крутитны кӧ кытӧнкӧ пӧв вылын, да, дыр, гашкӧ, и позьӧ татшӧм торъяссӧ. Оз ёна мыйкӧ бура петкӧдчы мыйлакӧ татӧн интернетыс сэтшӧм. Так, вот татшӧм, позьӧ шуны, видеояс, да? Так, водзӧ мунам ай. Видзӧдлам ай татысь. Так, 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 так. Ну вот, видзӧдлӧй, татшӧм проектъяс. Ещӧ позьӧ шуны. Ну, татшӧм торъяссӧ ті вӧчанныд асьныд челядькӧд зэв уна, вӧчӧма презентациясӧ. Вот миян челядь коркӧ вӧлі тема сэтшӧм, тӧдмасьны финно-угорскӧй гижысьяскӧд. И вот татшӧм проектнӧй уджъяс эмӧсь. Ичӧтик уджъяс. Вот. Казялінныд, зэв важнӧй содержаниеыс, конечно, сюрӧсыс проектнӧй уджыслӧн. Творчество, да? Творчество йывсьыс. Тані пока биографияыс, зэв этша мый гижӧма. Вот. Но миянӧс тӧдмӧдӧ саамъяслӧн культураӧн тшӧтш. Гашкӧ, тайӧ кодлыкӧ и отсалас збыльысь видзӧдласны да лыддьыны гижӧдъяссӧ, мый Аскольд Алексеевич Бажанов, сійӧ саамскӧй поэт. И абу сӧмын поэт, но и прозаик. Зэв интереснӧй. Татшӧмыс уна, уна на пуктытӧмыс, колӧ на уна пуктавны. Вот. Ми тайӧ тшӧкта вӧчны, вот видзӧдлӧй. Тані уже коми-пермяцкӧй поэтессалы сиӧм проекта удж. Вот. Тоже быттьӧкӧ ог паськыда тӧдӧй. Вот программа серти. Тайӧ морт йывсьыс. И челядь вӧчӧны подробнӧй презентация, тӧдмӧдӧны миянӧс. Тайӧ презентацияяснас обязательно найӧ юксьӧны, найӧ комментируйтӧны быд слайд. Так. Тайӧ тіянлы татшӧм уджыс тоже тӧдса. А ӧні видзӧдлам ай ми тіянкӧд печатнӧй йӧзӧдчӧм. Вот. Ми зэв ёна радейтам вӧчӧма гижӧда творческӧй удж вӧчны. И быттьӧкӧ окота мукӧддырйиыс тайӧ став творческӧй гижӧдъяссӧ чукӧртны ӧтилаӧ. И вот миян артмис сэтшӧм сборник. шусьӧ «Синмад видзӧдлы». Тайӧ неуна водзджык нин вӧчӧма. Зэв интереснӧй гижӧдъяс тані челядьлӧн. Вот. Тайӧ котыртім тайӧ проект уджсӧ ме да Ольга Николаевна Баженова, сійӧ уджаліс миян гимназияын, челядьлы урокъяс сетіс. Вот. Мунӧ первой миян велӧдысьяслӧн асланым творческӧй уджъяс, вот, кывбуръяс, а сэсся челядьлӧн. Вот, пожалуйста. Мукӧд уджъяссӧ кытӧнкӧ вӧлі йӧзӧдӧма нин, Йӧлӧгаын, Коми муын. Вот. Тані роча-коми гижӧдъяс, сы вӧсна мый мукӧдыс роч классын велӧдчысь челядьяс гижӧны роч нога. Налысь тоже босьтім гижӧдъяссӧ. Вот тайӧ комияслӧн. Вот. Разделъясыс неуна висьталӧны, мый йылысь гижӧдыс. Вот. Мудрость лучше жемчуга. Вот зэв интереснӧй, позьӧ шуны, артмӧма кывбурыс Вика Нефёдовалӧн. «Быдмӧ дзоридз», кодлӧн сійӧ? Мыйла ловзьӧ, мыйла сылӧ, мыйла корнас менӧ корӧ, мыйла ышлӧ взыштӧ нора, мыйла шондіыскӧд нюммӧ, тӧвру лолыштӧмысь юммӧ, мыйла зэркӧд ӧтув бӧрдӧ, мыйла мичлуныс оз бердлы, мыйла тадзи ме ог вермы, муса дзоридз, висьтав кевмӧ. Позьӧ шуны, зэв мӧвпалана, да, философскӧй, корӧ мӧвпавны кывбурыс. Так, ну вот татшӧм. Пуктылӧма татчӧ и серпасъяс, и фотографияяс, кодъяс челядь кӧсйисны. Вот. Зэв уна сикаса татӧн творческӧй уджъяс. Вот. Зэв сӧвмӧм видзӧдласа мукӧдъясыслӧн гижӧдъясыс. Разнӧй формаяса. Кодъяскӧ хоккуӧн гижӧны весиг тӧ. Вот Полина Игнатовалӧн: «Ёрткӧд джынъялӧм зын турун, кык пӧв абу курыд. Ёрткӧд джынъялӧм туйыд, кык пӧв дженьыд. Ёрткӧд джынъялӧм кампетыд, кык пӧв юмов». Тайӧ вермис овны сӧмын Полиналы юрас татшӧм торъяс. Так. Ну и вот и челядь радейтӧны гижны радейтчӧм йылысь тоже. Эм юкӧн. Вот тайӧ серпасъяс асланыс гижысьяслӧн. Вот ӧти проектыс ӧтувтӧ, некымын ас пытшкас проект, да? И вот тані кодъяс уджалісны. Так. И интереснӧй тоже, позьӧ шуны, проектнӧй удж, печатнӧй удж. Вот тайӧ бӧръя тоже сборник. Кык юкӧна татӧн пуктынысӧ он вермы сьӧкыд. Мыйкӧ сьӧктаыс тайӧ файлъяслӧн да ковмис торйӧдны кык пельӧ. Вот, «Лышкыд лолӧн» нимтӧм. Тайӧ тоже небӧг. Тайӧ небӧгсӧ вӧчим ми витӧд класса велӧдчысьясянь 11-ӧд класса велӧдчысьясӧдз. Тоже вӧлі тайӧ, позьӧ шуны, дыр мунан вӧчан проект, именно книга вӧчаныс, творческӧй уджъяссӧ медым пыртны тайӧ книгаяс, вӧлі ӧтувтӧма ӧтик определённӧй темаӧн. Нимыс зэв дыр эз чуж, нимсӧ, гашкӧ, чужтім кык вежон кымын, наверно, уже проектсӧ вӧчӧм бӧрын нин. Кыдзи книгасӧ нимтыны, медым серпасавны. Вот. Ну, серпассӧ миянлы тоже проектас вӧлі пырӧ сэтшӧм этап. Колӧ корсьны дизайнерӧс, мед миянлы вӧчас небӧгсӧ. Сійӧ миянлы сюрис и серпасаліс сідзи, мый медым босьтіс эськӧ и сюрӧссӧ. Кыдзкӧ петкӧдліс рӧмъяснас и ставнас. Мыйӧ вӧлі сиӧма тайӧ проектыс. Бур морт, коми морт, югыд морт. Мортӧс пыдди пуктӧм, сылысь киподтуйсӧ вылӧ донъялӧм, ас гӧгӧрса мичлун кылӧм кыскӧны выльысь лыддьыны Каллистрат Фалалеевич Жаковӧс. Тайӧ ыджыд велӧдысьыс чужліс 155 во сайын, аслас чуймӧдана олӧмас, олӧмнас да уджъяснас сэк нин вочавидзліс майшӧдлана юалӧмъяс вылӧ. Кутшӧм сійӧ коми мортыс? Кыдзи колӧ радейтны чужан мутӧ? Колӧ зільны тӧдны ылі аддзывтӧм муяс? Кыдзи колӧ радейтны чужан кывтӧ? Кыдзи ладмӧдчыны ас кӧддьӧмыдкӧд, ылысса да матысса йӧзкӧд? Кыдзи венны мытшӧдъяс, кыдзи босьтны выль тӧдӧмлун? Вот тайӧ став юалӧмъяс вылас быттьӧкӧ, тайӧ проекта удж вылас челядь вочавидзисны. Асланыс гижӧдъясӧн, асланыс кроссвордъясӧн, серпасъясӧн. Вот. И медым тайӧс вӧчны, ӧтик темаӧн йитны, колӧ вӧлі зэв уна тор лыддьыны аслас Каллистрат Палаевич Жаков йылысь, сылысь уджъяссӧ, тӧдмасьны пыдісяньджык. Вот. А заводитім ми сёрнитны медъёнасӧ, конечно, гыжджык классъяскӧд, тайӧ Фалалейлӧн олӧм гижӧд лыддьӧм бӧрын. Окота лоис тайӧ книгасӧ вӧчны. Сьӧлӧманыс мыйкӧ пуксис образыс тайӧ геройыслӧн. Ну и ачыс ӧкмысӧд классын уже Каллистрат Жаков йылысь ми зэв уна висьталам, сёрнитам, и биография йывсьыс, и олӧм вылас видзӧдласъяс йывсьыс. И ӧні кӧ думыштлыны, ме думайта, да медся ёна талунъя лун кежлӧ лӧсялӧны именно Жаковлӧн видзӧдласъясыс, мый водзӧ комияслы колӧ вӧчны, медым миян коми кывным водзӧ сӧвмис и ми вӧлім тайӧ му вылас. Вот, тані творческӧй уджъяс. Вот видзӧдлӧй, первой лист бок вылас кутшӧм колӧ вӧлі вӧдитчыны электроннӧй ресурсӧн, медым вӧчны именно тадзи гижӧдъяссӧ. Дженьыдика петкӧдлӧма олан туйсӧ Каллистрат Жаковлысь. Так, ну и босьтӧма Питирим Сорокинлысь кывъяссӧ, кодъяс, тайӧ вот цитата зэв бура висьталӧ Жаков йылысь. Питирим Сорокиныс тоже миян земляк. И вот тайӧ серпас дора, гижӧд дора зэв бура лӧсяліс Лимерова Галялӧн татшӧм ичӧтик серпас. Вот. Тані артмӧ уже бара кроссворд нин лӧсьӧдӧм. Мый серти лӧсьӧдӧма? «Под шум северного ветра» небӧг серти. Медым вӧчны кроссвордсӧ, видзӧдлӧй, кымын юалӧм. Вӧралысь Максим висьтін тун. Тунсӧ колӧ нимтыны, да? Олӧ важ мельничаын, ворсӧдчӧ морт юръясӧн. Лыддьыны асьсӧ гижӧдсӧ. Кыдзи нимтісны Фалалейлысь гӧтырсӧ? Мый кутіс киас пӧльӧ зарни мойдын? Совершенно уна гижӧд колӧ татӧн видлавны, да? Разнӧй уджъяс. Тайӧ вомӧн ног и сувтса ног. Гижӧма юалӧмъяссӧ, тані вайӧдӧма вочакывъяс, но вочакывъяс абу пуктӧма веськыда. Колӧ найӧс корсьны, медым пуктавны сэсся тайӧ кроссвордсӧ да решитны. Зэв интереснӧ, ме думайта, тоже аслыспӧлӧс думыштӧмтор. Так, ну и мунӧны серпасъяс. Миян, конечно, гимназия, искусство гимназия, уна серпасӧсь сэтшӧм, но тані абу сӧмын художникъяслӧн серпасъяс, а обычнӧй простӧй челядьлӧн, гуманитарийяслӧн. Бара жӧ, кодлы кутшӧм сьӧлӧм вылас воӧма, кутшӧм гижӧд, сэтшӧм и серпасъяс. Но серпасъясыс уна ёртъяс татӧні, абу сӧмын тайӧ. Так, и мунӧны уже Жаковыслӧн аслас цитатаяс и бара жӧ творческӧй уджъяс челядьлӧн. Кывбуръяс, проза гижӧдъяс. Вот. Бара жӧ темаыс выліяс, цитатаыс Жаковлӧн гижӧдысь босьтӧм. Пыртӧдӧ миянӧс, кутшӧм тема вылӧ гижӧны челядь. Так. Виктория Нефёдовалӧн бара вежа чужанін йылысь. Сьӧлӧм гажӧдысь, коді сійӧ. Чужанін йылысь. И бара серпасъяс сорлалӧма, мед эз ывгажтӧм видзӧдны тайӧ небӧгсӧ. Вот. Пыр на мунӧны сиктъяс йылысь гижӧдъяс. Вот. Рӧдвуж йылысь. Вот тайӧ став ценностьяссӧ, мый миянлы аслас гижӧдъясын казьтывлӧ Каллистрат Жаков, челядь быттьӧкӧ пыртӧны тайӧ асланыс творческӧй уджъясас. Вот Василина Зайковалӧн ты йылысь зэв лӧсьыда гижӧма. Мый сійӧ шудыс, кыдз гӧгӧрвоӧ Таня. Вот Полиналысь татчӧ пыртім тайӧ кывбурсӧ тоже. Сы вӧсна мый зэв ёна кажитчӧма челядьлы сылӧн, сьӧлӧм вылас воӧма. Так, ар йылысь, поводдя йылысь гижӧ Таня Порсюрова. Вот, тайӧ первойя юкӧныс, тадзи помасьӧ мӧд юкӧныс. Мый йылысь тайӧ? Так, ну вот. Мыйла ми тайӧс торйӧдім, именно вот татчӧ сувтӧдім, тадзи небӧгсӧ торйӧдім. Зэв интереснӧй удж тоже, позьӧ шуны, олимпиаднӧй удж вӧчліс Маша Локачева. 10-11-ӧд классын. 10-ӧд классас сійӧ чукӧртіс материалсӧ. Вот. Пока материалсӧ вӧлі колӧ уна чукӧртны. Кутшӧм приметаяс тӧдан вӧралӧм да чери кыйӧм йылысь. Татшӧм торсӧ карын аддзыны зэв сьӧкыд. Ассьыд материалтӧ Маша чукӧртіс гортсьыс. Вот. Водзкывъяс тані сійӧ бара жӧ висьталӧ, кыдзи сійӧ уджсӧ нуис, кутшӧм темаяс вылӧ сылӧн сюрисны, сюрис материалыс. Вӧралӧм да чери кыйӧм — войвывса йӧзлӧн нэмӧвӧйся зэв колана удж, сьӧкыд, опаснӧй, мужичӧй ним шедӧдан, сёян да паськӧм сетаным, сьӧлӧм пыд перъян. Позьӧ на лыддьӧдлыны. Комиӧс пӧвстын бур вӧралысьясыд да чери кыйысьыд водзті быд сиктын вӧлі. Лэч пуктавны, ружьеысь лыйсьыны, ва вылын вӧйтасьны, кыбны кужлісны и нывбабаяс. Мыйӧн ме тӧдмалі олимпиада уджлысь темаяссӧ, пыр и шуи аслым: быть кута гижны вӧралӧм йылысь. Ме ӧд кӧленаысь кӧленаӧ вуджысь потомственнӧй вӧралысьяслӧн быдтас. Ичӧтсянь пыр кылі верстьӧяссянь вӧр керка гӧгӧрын олысь чудъяс йылысь, вӧр керкаӧ кортӧм гӧсьтъяслӧн волӧм йылысь, чистӧйӧн да честнӧйӧн вӧр-ваті ветлӧм йылысь. Медым тайӧ уджыс тыр-бура артмис, медводз отсасис менам бать, Локачев Владимир Филиппович, сэсся чож Якимов Валерий Владимирович да батьлӧн ичӧтдырся ёртыс Сазонов Иван Михайлович. Найӧ уна во нин тӧдсаӧсь, ӧтлаын ветлӧдлӧны кыйсьыны. Чайтсьӧ, вӧр-ватігыс овнысӧ оз вермыны. Приметаяс кындзи найӧ сымында тор на висьталісны, мый меным окота лоис озырмӧдны ассьым уджӧс тема сертиыс содтӧд висьтъясӧн. Ӧд тайӧ озырлуныс воысь воӧ чинӧ. А зэв эськӧ бур вӧлі, вошӧм вунӧдӧм дорысь кӧ, найӧ колисны учёнӧйяслы. Ме зілі уджсӧ вӧчны информантъяслысь сёрнисӧ вежлавтӧг, юклі темаяс вылӧ, паспортизируйті лессӧ, материалсӧ. Вот тані могъяссӧ. Видзӧдлӧ, мында тор петкӧдлӧ Маша, мый сійӧ вӧчӧ, медым тайӧ проектсӧ пӧртны олӧмӧ. И вот вайӧдӧ. Тані оригинальнӧй вочакывъяс сылӧн опросник серти. Бӧрӧ мӧдігӧн колӧ медводз казьтывны родительястӧ, мед сетісны шуд вӧралігӧн. Вӧралігӧн либӧ чери кыйӧгӧн водзджыкӧн, кор медводз кыйӧм сьыла пӧткатӧ либӧ черитӧ тэчан дозмукӧ, колӧ шуны: «Тыр дай коль, тыр дай коль». Тыр, медым дозмукыд тырис, коль, медым вӧр-ваыс, сьыла пӧткаыс да чериыс колис на водзӧ рӧдмыны. Вот тані зэв интереснӧй материалъяс. Вот. Абу, конечно, ставсӧ вайӧдӧма, сӧмын юкӧнъяссӧ. Вот лёкыс мед эз сибав, кутшӧм примета эм. Лёкыс мед эз сибав, пачӧ ӧгыр вылас шыбитлісны нянь крӧшка. Ӧдзӧс дорас, пӧрӧг вылас сатшкывлісны пурт либӧ чер. Аскӧдыс вӧралысь новлӧдліс мана гыль, куысь вурӧм ичӧтик сумка, кытчӧ пуктылісны матка, компас, шыла, ем, сунис, истӧг да ичӧтик ыбраз либӧ перна ыджыдыс. Вот видзӧдлӧй, даже вайӧдӧма ассьыс нин диалектысь интереснӧй кывъяс, тоже тӧдмӧдӧны лыддьысьысьсӧ и асланыс культураӧн. Вот тані уна кодь. Став материалсӧ эгӧ пыртӧй, книгаыс вӧлі эськӧ ёна кызджык, донаджык вӧчӧм боксяньыс. Вот. Но пуктім интереснӧй торъясыджык. Вот татшӧм мӧд юкӧныс. Но и тані видзӧдлӧй, весиг тэ молитва пыртӧма ас костас, мый лыддьӧдлӧны. Матерь Божья по земле ходила, Иисуса Христа за руку водила, на гору Оспань изводила, на горе Оспани столы стоят, за столами апостолы сидят, книги читают, Иисуса Христа забавляют. Кто эту молитву знает, в лесу не заплутает, в воде не утопает, от ножа не погибает. Зэв, меным кажитчис, интереснӧйӧн тайӧ нимъясыс, Оспаньяыс да, апостолъясыс да. Вот. И тайӧ не ӧтчыдысь вӧлі лыддьӧма небӧгсӧ и челядьӧн, и гырысьясӧн. Вот. И бӧр кыв. Вот. Мый сетіс? Кутшӧм бур тор вӧчис Маша тайӧ уджнас. Вот. Этнографъяс казяласны, мый прамӧй вӧралысь рӧдлӧн рӧдвуж пасыс олӧ. Тӧдмаласны, кор, кыдзи кыйсьылісны, шуам, кӧртысь вӧчӧм кӧзаӧн. Вот и думайт, код сійӧ кӧртысь вӧчӧм кӧзаӧн. Зэв интереснӧй тор. Кӧні бурджык вӧр керка места бӧрйыны, кыйсьыны вӧравны, кутшӧм кыйсян кӧлуйӧн, кыдзи бӧрйыны кыйсян понйӧс. Лингвистъяслы уся синуланыс удораса сёрнисикаслы лӧсялана уна кывбур: мана гыль, мыня, гольян, госа молитва да сідз водзӧ. Эм гежӧда паныдасьлысь кывъяс, мукӧд кывъяссӧ асьныс сёрнитысьяс гӧгӧрвоӧдлісны. Эмӧсь аслыспӧлӧс кыв формаяс, зумыд кывтічасъяс, сёрникузяяс, кодъяс тӧдчӧдӧны тайӧ инын олысьяслысь сёрнитан ногсӧ. Миянлы висьтасисны язычникъяс, христианъяс, староверъяслӧн олӧм-кылӧм йылысь. Но кӧть кутшӧм миян сёрнитысьяслӧн пытшкӧныс вирныс, ловнас ӧткодьӧсь ставныс. Ӧтувтӧ найӧс вӧр-ва дорас вежа-видзана матыстчӧмыс, важ йӧзлысь велӧдӧмсӧ пыдди пуктӧмыс и сідз водзӧ, и сідз водзӧ. Но и кодъяс тані информантъясыс, и сетӧма литература, мыйӧн сійӧ вӧдитчис. Ме кӧсъя шуны, мый тайӧ юкӧныс, проектнӧй уджыс вӧлі ачыс быттьӧкӧ асшӧр проектӧн уджӧн первой, а сэсся миянлы, кыдзи тӧдмалім, мый олимпиада уджӧ лӧсялӧ миян теманым, ми ыстім та уджсӧ олимпиадаӧ, дерт жӧ, Маша босьтіс медводдза места. Зэв бура вӧчӧм удж, и медым кыдзкӧ ышӧдны Машаӧс водзӧ уджавны коми материал вылын, сылысь гижӧдъяссӧ ми сюйим тайӧ сборникас. И ещӧ тайӧ гижӧдъяс йывсьыс тӧдмалӧмаӧсь журналистъяс, и тайӧ печатайтісны миян и «Йӧлӧгаын», и «Дым Отечества» альманахын. «Дым Отечества» вылас весиг тэ ковмис вуджӧдны роч кыв вылӧ. Вот. Но, ёртъяс, мый ме кӧсъя висьтавны. Кадыс мунӧ, миянлы абу сетӧма уна кад сёрнитны. Ме тіянӧс ставнытӧ кора аслам сайт вылӧ. Тайӧ менам тоже проект, тайӧ проектсӧ ме вӧчи во саяс. Сӧмын на заводиті лӧдны татчӧ пуктавны материалсӧ, унатор на оз тырмы, унатор на колӧ вӧчны. И зэв ёна кора, кор ті пыранныд татчӧ, вот тані эм гӧсьтъяслы комментарий. Медым содтыны асьныдлысь сообщениеястӧ. Вот. Тадзи позьӧ содтыны татчӧ. Так. И мыйсюрӧ уже эм нин тані. Сейчас роч вылас вуджам. Вот тані рочӧн позьӧ мыйкӧ керны. Так. Ог вермы мыйлакӧ петкӧдлынысӧ, татӧн оз воссьы. Вот тані комментарийяс эмӧсь, но мыйлакӧ тайӧ менам комментарийясыс. Ну-ка. Тані оз воссьыны. Но оз кӧ воссьыны, даже бурджык, гашкӧ. Пыравланныд и лыддянныд. Вот. Велӧдысьяслы. Вот тані зэв интереснӧй нӧшта эм проект. Вот. Материалыс гижӧма рочӧн, ковмис коми кыв вывсьыс вуджӧдны роч вылӧ тайӧс. Сідзсӧ комиӧн вӧлі вӧчӧма. И тоже сетны конкурс вылӧ. Вот. Ролик. Ми огӧ сӧмын презентацияяс вӧчӧй, но тайӧ нӧшта содтӧд вид сэтшӧм. И роликсӧ ме кӧсъя татчӧ пуктыны, но сійӧ роликсӧ сохранитӧма сэтшӧм форматын, мый менам сайт вылас сійӧ оз кутчысь. Вот. Тані действительно нывкаыс размышляйтӧ аслас чужан му йывсьыс, чужан ин йывсьыс, сёрнитӧ коми кыв йылысь. Вот, роликъяс зэв мичаӧсь, зэв интереснӧйӧсь, но зэв жаль, мый ме сійӧс ог вермы пуктыны татчӧ. Колӧ меным сійӧс выльысь мыйкӧ мӧд форматӧн вӧчны. Вот. Видзӧдлӧй, кымын юкӧнъясысь сійӧ артмӧ. Ми первой петкӧдлам ассьынымлысь. Сійӧ кадас, кор ми вӧчим, как раз муніс конкурсыс «Семь чудес света». Вот. Мый Коми муын кутшӧм сэтшӧм шемӧсмӧдана местаяс эмӧсь. И вот ми босьтім татчӧ Маньпупнёр йылысь висьтавны, сэсся зэв мича серпасъяс Коми му йылысь, сэсся гимназия йылысь тані висьталӧма, кодъяс тані велӧдчӧны, кутшӧм челядь, сэсся пукталӧма ыджыд велӧдчӧма йӧзлысь, миян культура йылысь сёрникывъяс, цитатаяс. Вот. И тайӧ цитатаясӧс нывкаыс быттьӧкӧ сэсся комментируйтӧ. Тані Лихачёв, тані Жаков, Сорокин, Налимов, на йылысь слайдъяс. И мый жӧ сійӧ сэтшӧмыс тогда? Мый сійӧ абу мыйкӧ отвлечённӧйтор, и сідз водзӧ. Тайӧс ковмис миянлы вуджӧдны роч кыв вылӧ, сы вӧсна мый участвуйтім роч конкурсын, тоже босьтім зэв бур места. И тайӧ сайтысь позьӧ петны, и ме тіянӧс кӧсъя тӧдмӧдны вот мыйӧн ещӧ, ёртъяс, кытӧн позьӧ проектнӧй уджъястӧ зэв бура. Сейчас ме гижа сійӧ сайтсӧ. Публикуйтны. Ну, и Так. Эм сэтшӧм сайт, «Язык предков» шусьӧ. Вот. Тані быдсяма, тайӧ сайтсӧ нуӧдӧ Фонд поддержки родных языков. И тані эм быдсяма номинацияяс овлӧны. Вот конкурсъяс, кытӧн позьӧ конкурсъясын участвуйтны. Тані асьныс мероприятиеясыс. Вот. Результатъяссӧ вайӧдӧны, вот видзӧдлы, мастер-класс велӧдӧны весьтӧ презентация вӧчны татӧні. Эмӧсь конкурсъясыс сьӧкыдджыкӧсь, эссе гижан конкурсъяс. Вот ми татӧн участвуйтім тоже челядькӧд проектнӧй уджъясын. Ме просто висьтала сійӧ результатъяссӧ, мый проектнӧй уджъясын позьӧ зэв бура петкӧдчыны коми уджъясын, весигтӧ, и бур мыйкӧ. Бур ног асьтӧ петкӧдлыны роч ыджыд конкурсъясын. Так, сейчас ми тіянкӧд видзӧдлам. Так, тайӧ, наверно, абу сійӧ страницаыс менам. Вот презентация. Так. Вот миян татӧн эм презентацияяс, вот тайӧ проектнӧй уджъяс. Найӧ пуктӧны сӧмын медбур презентацияяссӧ, кодъяс босьтӧны гран-прияс страница вылас. Миян татчӧ сетлісны уджъяссӧ вит морт, и нёльнаныс босьтісны гран-при и победительяслысь ним. Вот Юшков Александр. Вот тайӧ миян презентацияяс. Зэв ӧдйӧ петкӧдла. Так. Ага. Мыйлакӧ ог вермы пырнысӧ, войдите в облако. Тані дыр ковмас. Ме думайта, мый ми сразу вермам пырны татчӧ, ёртъяс. Но ме тіянӧс кора асьнытӧ видзӧдлӧй. Презентацияяс вӧлі вӧчӧма ӧти номинация серти, семейное древо, то есть родословная серти, семейное древо рода Бажуковых на реке Илыч. Вот тайӧ Юшков Сашаыс петкӧдлӧ, гижӧ аслас мам сертиыс мыйкӧ родословнӧйсӧ и петкӧдлӧ серпасъясӧн. Достаточно бур артмис уджыс, татшӧм проектнӧй уджыс. И мыйкӧ зэв вылӧ донъялісны, сетісны сылы гран-при. И вот мӧд удж, «Мой родной язык», чужан кыв йывсьыд вӧлі колӧ гижны. Юлякӧд первой ми гижим комиӧн, сэсся ковмис вуджӧдны рочӧн, паськӧдны, джудждӧдны. И тайӧ тоже презентацияыс, но кӧ видлам, и татӧн оз вермы. Менам гортсянь зэв бура мыйкӧ кӧрӧ петӧ, ме тайӧс эг виччысь, мый оз пет. Вот и татчӧ пыравлӧй, и кора ме тіянӧс участвуйтны, тайӧ миян сайтыс, позьӧ шуны, миянлы лӧсьӧдӧм, миянлы вӧзйӧм сайт. Вот, фондыс, коді видзӧ коми и мукӧд чужан кывъяс. Татчӧ кора тіянӧс зэв активнӧя мыйкӧ пырӧдчыны, вот видзӧдлӧй, тані разнӧй национальностя йӧз. И медбур уджъясыс, видзӧдлӧй, тані кыдзи колӧ вӧчны, медым тэнсьыд уджтӧ вылӧ донъяласны, позьӧ татӧн видзӧдлыны. Вот. Зэв жаль, мый миян артмӧ, мый ме сӧмын сёрнита, ог вермы тіянлысь юасьны, но висьтала зэв ыджыд аттьӧ ставныдлы, кодъяс менӧ кывзінныд, гашкӧ, мыйкӧ выльторсӧ висьталі. Вот. И юксьӧй асланыд мӧвпъяснад менам сайт пыр. Аттьӧ зэв ыджыд, ме та вылын ассьым сёрниӧс помала. Аддзысьлытӧдз, став бурсӧ, энӧ висьӧй. Всё? Так. Сколько я болтала? 50 минут. Господи, боже мой.